bugün 6.45'e gidelim. Bir gol mü olur dedim. Anne bugün dedim. Sen de sorsan kendini bence birazcık karşı sanki de güzel olur dedim. Hani daha dün bir yemek için oraya. Sonra değilsin. Hani ben de göreyim hani evde olursun. Hani biraz ev olsun. Hiç hayatımın nasıl. Sen hiçbir zaman yanımda dedim mi ya? Ama onu demiyorum. Başka sıkıntı değil. Haber vereceğiz demiştik. Her şey. Bana da bayağı dertli haber verdi. Bir de bunu patlattı. Ayhan hakikaten sevdi. Gidiyorum Ayhan dedim. Onu içeri geçirdim. Biraz içeride misin? Mıknatısın bir etkisi var bunda ama. Şey gibi, nasıl güzel falan mı? Ay, Belli bir lokasyondayken yapıyor. Yok yok Allah. Bastırınca artıyor bile. yiyemeyeceğim herhalde. Ah, gitti. Aynen. Bu şimdi o şeyi parçayı sanki kırdı gibi yani. Metre ileri. Gerçekten. İçinden geçini söylemem. Aynen. Dur bakayım su bardağım mı? Bir daha yapacaksın. Evet. Sanki eski sidron döner ya. Nedir ya? Yüksek titriyor bir de yani. Bak. Oh. Nasıl ses yapıyor? O ne? Sesler inşallah duyuluyor şeyde. Bu arada bilgisayar kırmızı gibi çıkıyor, sobadan çıkıyor yani. Kırmızı değil. Bak yapmadı yine. Bastırınca artıyor. Kaldırınca geçiyor. Kılıfı da çek abi. Bu kılıf da mıknatıslı bir kılıf yani. Hiç şey olmayan zarf şeklinde kılıf. Şurasında mıknatısları var. Apple ardımıza değiştirme yapmıyorlar sağ olsunlar.